anak dan bapak ya guys. Ini anaknya unyu-unyu, jaminan jantan. Nah ini jantannya gatele. Oke, saya tak jikok dulu ya. Keler, rada beneran. Barusan masangin cipoh nggak mau turun, cuma di atas tata doang pak. Cuma pakai gini ya, dia cuma di atas itu aja. Oke, mulai lapar aing. Kayak buta lu. Enaknya bawa gorengan di kebun itu cengek atau cabai petik sendiri ya. Malam. Oke guys, lagi masangin burung cikun guys. Oh ternyata burungnya udah nempel ke pulut ya. Ini jantannya gemuk guys. Baru dapat 4 pasang. Cuaca udah mendung, mungkin sekitar jam 11-an. Aku juga tadi bawa ini ya, bawa burung cendet sekalian ngecas. Soalnya dia lagi macet. Tapi buat mikat juga bagus. Musuhnya aja yang susah. Oke. Ini masih unyu-unyu, ternyata anakan-anakan ya, masih muda. Coba tebak yang jantan yang sebelah mana. Kalau lo lihat itu yang jantan, itu cuma pakai satu pulut ya. Pakai ini musik box MP3. Pakai HP Bluetooth. Jadi aku tadi di sana di pohon itu. Biasanya kalau kepo dia datang. Ayo tebak yang jantan yang mana? Yang jantan sebelah kiri. Kalau dari kiri tangan ya. Kalau dari HP sebelah kanan. Nah, ini jantan.
Nah ini jantannya, kayak blur ya kameranya. Nah yang jantan yang ini betina. Dari paruh bawah dia lebih putih. Kalau jantannya udah kelihatan hitam ya. Kameranya nggak fokus sih. Nah, thanks lur. Salam kicau mania, HE. Primen ki lur. Lagi untuk 6. Pencak cipoh. Lagi setengah jam dek ini kabute mudun. Tunggu tekan sore ya percuma. Mulai baiklah. Lokasinya mantul, besok gas lagi. Ciao.